Di berbagai belahan dunia, orang-orang mendengar suara aneh, dengungan rendah seperti mesin raksasa, tapi tidak ada sumbernya. Mereka menyebutnya The Hum. Suaranya terdengar jelas di malam hari. Tapi anehnya, hanya sebagian orang yang bisa mendengarnya. Mikrofon tidak bisa merekamnya. Ilmuwan pun bingung. Ada yang bilang ini suara dari dalam bumi. Ada yang yakin itu uji senjata rahasia. Bahkan, ada yang percaya ini sinyal dari makhluk asing. Sampai sekarang, The Hum masih terdengar. Tapi kita tetap tidak tahu dari mana asalnya.